Cek. Satu. Enggak. Cek satu. Cek. Cek. Satu. Cek. Cek. Cek satu. Satu. Satu dua. Ya, agenda.
Amin. Tapuji matuhata di namarete hita di buku ede 565 ayat 1 ayat 2. Marhiti-hiti gowar ni di bata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ni to di porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahot di bata say hamunangad do lahunot ka, ngot maho ali parhinaluan, tersunggul maahu di si buha siyang ari. Pujok kumaho di tonga-tonga niya kabangso ali Tuhan. Edehonok kumaho di tonga-tonga niya kamarga. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudusan, sa ilehon jala patubu marihami haporsiaon na sitong, tabay ma haporsiaon nami ganupari, asalan tugu, lehon marihami holong niroha na sumarpangasi, asa holong roha nami diho, dohot didongan nami jolma, lehot dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami, mabahen lomo ni rohami, sayuluy ma Panginoon namion, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sadarion ima patik parjolo sahatu patik pa sapuluhon songonon ma didok patik parjolo ahudu jahuba de batam ninda de batata
dan jadi merakut ahu bahenomu do batam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru nitano yanggo tunggabe sisobaon manang siuluan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna ayhona na dosugut aka na marsiniang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonomari ma ulahamu nasa siulaum alai anggo ari papituhoni ari paredianan ni jahuba de batamdoi dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe na manggibati hutam ai dinaonomari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni ibahini do ubahen dari pasu-pasu de bata jahuba ari paradia denai jala di parbadian patik palimahon ikon pasangapong mudo naturasmu asa martua ho jalaliling mangudo di tano na dileho di jahuba de batam diho patik paunot unako mamun patik papituhon unako malam patik pabaluhon unako malamko patik
mahita. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopotihami dodo sa dohot pangalison nami na gudangi di julom. Tatap hami marhiti-hiti asi ni roham. Jala sisa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokbok ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus di panguluhami. Amin. Taringot tuhasasan ni dusata musat pihak kaduluk jala humut kala karubian alayang go para sini rohau kuna sotupa musat sian ho jala pada ni hadameu na sotupa humordit ninna jahuba siasi ho asangapun ma di debata na digijang. Amin. Imana tersurat di Hesekiel 72 mamukka maisian ayat sada sahat ayat 5 tajahama markat kisoreng songonon ma hatani tuhata hasasahat ni tohonan ha panurirangon tu si Hesekiel jadi do ibana matuau ale anak ni jolma ujakon ma patmu asa makatayau tuho dungi di do ibana matua ale anak ni jolma ahuma masuruho tuhala Israel bangso akan maguturi dopa ahu nang nasida nang upu nasida say marbalik do sian au rasi rasa sadarion rak mahita di ayat 5 alai anggo nasida manang tangihononna manang dang ay bangso pangguturi do nasida
Ido saatna mertua doakan atau mangihon hatan di debata jalan naupeopsa. Amin. Au Porsea di debata Jehovah, Ido ama pargogo na sohatu dusan, na tumapalangit dohotan, Au Porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinibuhon ni si Maria, na gabi-gabian si atorki parbadia, adorang sohabubuan, Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hao pinarsila, na tuat ku Banuatoro dunglitano, na matulu di hari patuluhon, na manaik ku surgo lahunul kusiamu ni debata Jehovah, amanai pergogo na sohatu dusani, sisima ibana paimamulo sugo tutana on, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au Porsea di torki porbadia, jala adong sadahuria na baria, Ria batopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasisan ni dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangulu sugut daging hau mangmate, dohok dihanguluan na sora surga. Amin. Selamat datang ma di pasana turiata, kita selalu naruasi huria. Nama dohoti permingguan, hinobasan ni huriata, HKBP sopo surung. Jala pasat huriata ma selama ulang tahun hatu tubuh. Do selama ulang tahun pernikahan, tuna mangarayaho di bagasan nasa minggon, debatama nama masu-masu, di leok kahipason, dohot kejang ni umur. Jala huriata masuk soyon, mematuhi protokol kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, menjauh kerumunan, mengurangi mobilitas, dan tetap berdoa. Tapi bagaimana tiking barita masa di minggu tasadarion, guar ni minggu tasadarion ima minggu palimahon, dung trinitatis, topik ni minggu, borhat maho, jal baritahon ma hata ni Tuhani, dan berikanlah firman, beritakanlah firman Allah. Nambang uluhon jamita di minggu tasadarion, ima sian pukul sia, doh pukul 10 sada non, ima mangpaditakar di Simajuta Kentehang, Kepala Departemen Merturia HKBP. Di hari Minggu naron tanggal 10 sada Juli 2021, masuk mai tatu minggu paunopon dung trinitatis nagabe topik ini minggu manoktong pajongjong hasitongan
tetaplah menyuarakan kebenaran. Jalan nomor dohoti para minggu do nomor tugas di minggu ini di minggu pitu tolu puluh si pangkulsia para kita amang situasi simba jutak are tahun amang situasi saragi musik tim musik Nuriata song leader inang situa boru saragi di minggu pangkulsia saat pukul 10.20 ima weksada do wek 2 para kita amang situa mani huruf are tahun parhalado weksada do 2 di musik Nuriata song leader situa boru siahan do situaha siagian di pukul 10 sampai tunasidung ima wek tulu do obat para geda amang situa MC Bulon are tahun parhala do wek tulu do obat musik tim musik Huriata song leader amang situa hai selain dot amang situa si hotang nama dohoti per minggu do di minggu nasalku sekolah minggu torok na 50 pitu halak seksi parjulo pitu 20 1 pukul sia 40 halak seksi paduan pukul sia 10 20 120 halak seksi patu 2 pukul 10 sampai tunasi 25 halak PHD Pemuda 26 Juni 22 halak pertanyaan Sudiwek 24 halak pertanyaan lingkungan di hari Kamis tanggal 2 Juli 2021 naron nama ringanan di Gareja tahun jalan di Pasada Mas Sudiwek masuk pukul 10 sia 30 manang pukul tonga walu nama jabui pertanyaan ini ima keluarga ni amanian renenggur inangi boru tapea sian wek tulu ni Huriata. Dana pensiun naung dibuat sian kotak parasian selama bulan Mei do Juni gudangna 447.000 rupiah. Jala di setor Mei rekening dana pensiun Huriata manasoi Huriata ruas ni Huria asau karwata lah manupahi tu dana pensiun ni songon program sian pusat gerakan 1.000 per hari. Jubileum 125 tahun Hagai Biai Bulun rodo dangan tu Huriata imana marjubileum 125 tahun Hagai Biai Bulun sadarion alani orhak do utusan sian Huriatation ima amang situa hasiagian mewakili ruas Huria do parhalado katanya kema anggiat dengan merdalan pulau ni songoni matiting bari tanah masa titik parhete pengon amang inang dia kana di pasat muna tu hami muladong nasotar surat dope di acaraon buai mai pabuah tu hami non asal batore hami wakatiki naron songoni matiting bari tanah masa watama nama ngaramuti kita utima Jalani
Makedonia. Pasahaton tabi nami kamu saluh na damang dainang Uria HKBP Soposuru namar minggu nuaing di bagas garejao laos songoni manak kamu sudi damang dainang namar dohoti ibadah merhete live streaming ditongani bagas nasi rebi nuai manang diinganan na asing sahak matabe nami selamat hari minggu horas marhita sudi au padita kardi 5 juta kepala departemen Marturia HKIP inang nainan buru pasaribu pasahaton hatani debata jamita di mingguta sadarion ima barita nauli nasinurat nisi Markus di bidu onom bamuka sian ayat onobi saharori ayat 10 songono mahatana laos diliati makahuta dinasaluati mangajari dungi di juma na 12 jumono dipuk kama marsuna sida mardua-dua dilehon matuna sida huaso mamaksa akatod di nahudar jala diorai ma buanunda sida manangahatu tongadalan manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe da holan tukot alai dinggaddo masipatu hamu jaladang jadi pakai muna baju-baju dua ninna laos didok do tunasida iya dung di bongoti hamu jabu di sima hamu mian pai maborhat muse molo adong isini hutana solo macakuk kamu jaladang di tangihon hatamu dari ku kamu mai laos pirpir kamu ma nang orbuk na lohot di tot muna bahin panedang yo tunasida jadi borhat manasida marjamita madokon bau bahorro jala torop do sibolis di babadi nasida lan nahacitan dimiyahi kabe malum dibahen ido sahab damang dainang haangki na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan 10 tahun Yesus mangula ia sangat peka terhadap keadaan dan situasi di namar hubas marhite namar jamita mangajari doh pamalupon ragamnya ka nasasahi di idai bana do sadatiki kesempatan yang sangat indah yang sangat mahal di hati rai laho manggotil musim menuai sudah tiba bidang situ tu di daibana si kotilon di hati hai alani macai rikot situ tu surwonna akabanadi nunga jupang tikki manggotil masa panen satu kesempatan emas Yesus sangat melihat ini untuk membawa banyak orang masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Hidup bahe diturpuko disuruh makasisian na 12 asa borhat nasida mangajari manogu-nogu
mangarahon mabuan akan atoropi asa masuk tu harajau ni debata, asa gabe warga harajau ni debata, asa gabe panean di harajau ni debata, asa jupang hamu baun ni roh, asa olo jalaradina sida, tada nang porsea nasida di Tuhani, marparbuehon, parbuin na tama, parbuin na denggan, asa gabe jolma na mangului Tuhani. Disuruh doa kasih siani, paluaho jolma sian pardangunan nasi dabe, didok diturpukon, babali sibolis, doho pamalum, ragam nyakasahit, ay torok nasida marsitaonon duduk jala pojot rohana sida alanima ikon borhat do akkana posonai laho paluahon nasida sian arsak sian sakit sian perdangolan halak na sinuru ni day debata parjulu ikon takas ibana marpos ni roh atu debata na barsu menggantungkan sepenuhnya hidupnya kepada Tuhan yang mengutus. Jangan ragu, jangan khawatir. Harus fokus kepada tugas yang diamanatkan. Dangboi merdua roh. Melakukan tugas dengan sepenuh hati. Jangan setengah hati. Jalan yang dohonon di Yesus. Nasi nurunai naposonai. Harus bekerja tanpa beban. Tidak dibebani uang. Tidak dibebani harta atau rasa terpaksa untuk melakukan tugas yang sangat mulia itu. Unang ngalani hepeng mengulat. Di bahan itu, naposo ni debata, nasi nurunai, benar-benar harus hidup dengan sederhana. Pola hidup sederhana. Jala takas dipaingok ditutupon, tidak bermewah-mewah. Tidak membawa harta yang berharga. Tidak mengenakan dua baju. Tapi harus bekerja secara sukarela dan penuh sukacita. Seorang hamba Tuhan bukan seorang pengemis. Dang pengidu-idu, dang minta kasihan. Alai ikon fokus pada urusan Allah, bukan pada urusan manusia, bukan pada urusan duniawi. Seorang hamba Tuhan yang sungguh-sungguh menerima amanah agung, menerima tugas yang sangat mulia dari Dia yang mengutus, harus fokus kepada urusan Allah, bukan pada urusan duniawi. Molodang budu pergasiban naposo di debata. Partuk Tuhan nguduna. Sikap hidupnya,
tua karuas nan hubasan molo gabe tu portiliodo ibana fokus molo tua kemewahan harta fokus pasti menjadi perkasipan. Dia tualu diturpukon idok-dok jala diorai mabuanu nasida manangah tutungadda manang roti manang hajut manang hepeng di hohospe hidup menawar naktikan seorang hamba Tuhan tidak pengemis di hati hai pengemis do mabayan dung pengemis ibana ibana mah hepeng hasil pengemis itu hohosna nah poso ni debata tidak bisa melakukan hal seperti itu. Alani dong boy parungutu dong boy kalau nalani hepe rupanya marungutu manang kurang sesuatu marungutu gabe mo rupak kubasyo tidak bisa karena dia dikatakan fokus Tuhan mengatakan jangan bawa alai adong do disosoi buanon dua hal na disosoi dungarong naken ora-ora jangan bawa ini tapi ini harus kenakan harus pakai kamu harus pakai tongkat dan kamu harus memakai sepatu. Wasa di doi ko pakai onde dua. Tukot do sepatu do di do. Kata boto tukot ate. Kalau di hata dia bata, kata miru tukot di dalaku jala sulu. Tukot unak tinggang, unak tarsulati. Asahot. Jala sepatu banggo barhon ima haring kason. Cepat bekerja, kerja keras. Marsipatu mapatmu, ringgas mahu mangula, rajin, giat kamu bekerja. Unang loso. Partodina gergir. Dan itu ciri khas hamba Tuhan yang diutus. Memiliki nilai kerja keras, memiliki etos kerja yang baik, yang menjadi contoh bagi jemaat yang dia layani. Tang naloso. Sada Korintus 5 lalu sumurung madi bagasan ulau ni Tuhani, giatlah dalam pekerjaan Tuhan. Di sana ada nilai kerja keras yang harus dimiliki oleh seorang hamba Tuhan. Nah ringgas marsipatu, ringgas madulo akar ruas nehuria, ringgas manopo, ringgas mamakulingi, ringgas menyapa. Memakai tiki, memakai kesempatan, setiap kesempatan yang ada menjadi kesempatan emas yang sangat mahal untuk memberitakan firman Tuhan. Nang di situasi COVID-19. Dan memang harus peka. Sebagaimana Yesus peka terhadap keadaan dan situasi. Demikian juga hamba Tuhan di setiap keadaan, di setiap situasi dia harus peka terhadap keadaan. Tikina une nang nasune dia pakai menjadi kesempatan emas untuk memberitakan Injil, memberitakan firman Tuhan kepada siapapun, kepada jemaat yang dia layani. Ido benarong dihitan waeng live streaming. Nakpe di tongah-tongah ni COVID-10 sia yang sudah margereja. Dak sudah naposo ni debata, mamaritahon hata ni debata. Mariti media sosial,
menyapa pagi dan malam. Selamat malam, inilah firman Tuhan Ibu Bapa yang menyapa kita sebelum kita tidur malam ini. Dan sesudah bangun pagi, inilah yang menghantar kita untuk pergi melakukan pekerjaan kita. Hanya sekali mencatat dalam HP atau menulis dalam HP, di-share kepada seluruh jemaat, nyampe pada saat itu juga. Jadi anggota jemaat kita merasa lega. Ibu bapak kita yang tidak bisa hadir di gereja ini sekarang, mendengarkan khotbah ini, ikut mereka merasakan tangan Tuhan, kuasa Tuhan melalui hambanya menyapa mereka. Mama kulingi nasida, doh taruli di hatani debata, mereka merasa bahagia. Medabuk buhal nauli, medabuk gugu, marhi di hatani debata. Hamba Tuhan harus peka terhadap setiap keadaan. Itulah hamba yang kerja keras. Tidak hanya tidur-tidur, tidak hanya tenang-tenang saja. Kesempatan hanya satu kali. Tidak pernah kesempatan dua kali. Kesempatan yang sama hanya satu kali. Itu makanya ada yang orang yang berkata, kita tidak pernah menyeberangi sungai yang sama dua kali, hanya satu kali. Tidak ada kesempatan yang sama dua kali. Kesempatan hari ini tidak sama dengan kesempatan 1 jam yang akan datang. Tidak sama. Alan itu di setiap kesempatan yang ada. Jangan tunggu hari esok. Jangan tunggu nanti. Time is grace. Dada holan hitungan ekonomi tikion, time is money. Ang gue ka perekonomi na luar biasa mai. Sudi partikia kolak kepe. Di gereja di dia pe kolak kepe yang dipikiri. Ujungnya Allah ditinggalkan bergereja demi ekonomi. Karena dia berpikir time is money. Alaya di hala Kristen, bukan itu yang terpenting. Time is grace. Waktu ini adalah anugerah. Kesempatan yang Tuhan beri kepada kita, yang tidak dapat diulangi lagi. Tapi yang paling hebat lagi Ibu Bapa, time is heaven. Waktu ini adalah sorga. Sorga. Ketika kita mendengarkan firman Tuhan, kita merasakan sorga. Ketika kita berdoa, ketika kita bernyanyi, berkumpul, bersekutu, kita merasakan surga dalam persekutukan hari ini. Karena ada damai, ada ketenangan, ada kebahagiaan, ada sukacita. Itulah suasana surga yang kita rasakan di dunia ini sebelum nanti kita di bawahnya, dibawa oleh Tuhan ke surga yang kekal. Tapi di dunia ini juga kita sudah merasakan time is heaven. Waktu jangan disia-siakan. Ini benar ngedeta nama do. Anggap kenapa oso pasti maloro mangedeho ni. Alian no madeho kamu di jabumu. Berarti kita terbatas. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Sekali lagi, jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus melayani. Harus melayani. Harus memberitakan firman Tuhan. Dalam keadaan apapun. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Semasih aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini pasti sudah berkah.
Tu sudah hidup. Tu akan percaya tu. Supaya setiap orang percaya memakai waktu, kesempatan yang ada untuk Tuhan. Unak pula tu portibio. Unak pula tu lao. Unak kolan papung-pung arta na ulu sudai, na ulu tasikone. Unak kolan papung-pung arta di portibio. Alai papung-pung hamuma arta di badua gijang nasoolo tasihoni. Nasoolo magoi dan boy takon di panakoi. Anggo arta na tapabungi boy do mago, boy do di takko panakko borungin na inoni. Si pata dakso nakita lam tabba arta dan boy mudung. Alai mono lam tabba arta di badua gijang. Ido mabakita sonang ro. Nok si malolo mudung. Jala disosoi do to. Jak kana poso di debata asahato. Sahat barita nauli asalam hato jolma masuk Tuhan raja di debata. Hamba-hamba Tuhan akan apursiai harus membangun kerjasama yang baik. Hidup menda disuruh berdua-dua. Tang masa sahara disuruh. Supaya yang satu melengkapi yang lain. Supaya ada kerjasama yang baik. Dang boy hola padita, guru bibel frodia kones, adong do kasih tua, dang boy hola ni alai torop do karuas, punya potensi untuk memberitakan firman Tuhan sesuai dengan talenta. Sesuai dengan karunia yang mereka terima dari Tuhan. Ada dokter, ada psikolog, ada ahli politik, ada guru, yang saya tahu banyak guru ini ruas kita kan. Ada yang bertugas mengenai lingkungan hidup, dohotakan asing. Ada bagian informasi. HKBP Soposuru sangat punya potensi yang luar biasa. Mari kita pakai potensi yang ada ini bersama-sama untuk melakukan pelayanan di gereja ini. Bayangkan amanginang mulu sudi potensi yang tak pakai di Soposuru konak pehola 200 kakak bisa lebih hebat dari satu gereja yang sangat besar. Hanya kalau kita mau mempersembahkan talenta apa yang kita punya untuk Tuhan. Bamolo soolo do, kalau didirikan nih, kita tidak jadi berkat. Itu aja. Karena banyak di sana, banyak dia punya potensi, punya anugerah dari Tuhan, punya berkat, tapi tidak mau dia membagi. Tidak mau membagi. Enggak orang jual manuai umalo merhali-hali doh mertebet-tebet. Aku merbagi-bagi, mermoru-moru. Matar mal jual manuai. Ujungnya gabe merhali-hali susu, gabe mago susu. Arang dari mana? Nak penong di bigiru pani di Jaha ulaunya postil 20 35 adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Oh, kalau dalam pelaksanaan tunggu dong. Mana yang lebih enak kalau ditanya ibu bapak sekarang? Mana yang lebih enak perasaan kita memberi atau menerima? Mungkin teori mengatakan bodoh mangalean. Tapi saya prakteknya tunggu dulu. Nah womo don. Pasalianon. Apa di dok nak kingan dulu na posteli mertua ado namang alehon sian memang amangina ukuran hamoraun di portio dia mah berapa M hartamu kan itu ukuran nak berapa banyak hartamu yang sudah kamu tabung. Ada di sana rumah satu, di sana lagi, di sana lagi, di sana lagi, dan uang banyak kan itu.
di jumlah sekian triliun. Itu ukuran kekayaan duniawi. Benar, tidak bisa dipungkiri, itu ukuran kekayaan duniawi. Berapa banyak uang pendeta Kardi? Tapi ukuran surgawi bukan itu. Ukuran surgawi, kekayaan surgawi mengatakan berapa banyak yang sudah kamu beri, bukan yang kamu tahu. Itu ukuran kekayaan surgawi yang mana? Berapa banyak yang sudah kamu beri, berapa banyak yang sudah kamu bantu orang-orang kecil, orang miskin. Matius 25:40, nasa nabi nahem mutuang gitu namek meton. Nama baik tahu deh, itu kekayaan surgawi. Hanya sekarang mana yang kita mau pilih? Apakah kekayaan duniawi atau surgawi? Anggoro hatta madoa manginak pasti doa teh sudi. Dua namanya nate. Mamora di Portibio, mamora di Harajau. Ni di mata ale uno ngatong. Mamora di Portibio na lesu ina mahulikna. Molo latu si matuana pe. Lai ngaro hami dua beremos sudi. Doh pahukumo. Molo tu songono pe no pasa hatta mi lai. Tangyak kumma asagad na hinulit ninna. Si dia masagad na hinulit. Hulit tulit mago do. Nabuas mga lehon marli pagadda. Keran itu dibukakan itu. Keran itu bukan manusia yang bisa membuka. Kuncinya bukan manusia menginang. Udang laruh hatta. Keran kekayaan itu bukan kita. Kuncinya bukan di kita, kuncinya dibuka juga sama moral tidak. Mololo morohani debata saat ini bisa kita kaya. Alai boy dosa balikna. Saat ini bisa orang kalau sudah sombong, congkak, pelit kikir, hartanya bisa habis. Demikian juga dalam melayani. Segala potensi yang kita miliki, kita arahkan fokus untuk melayani Tuhan. Biar kamu memarhiti 200 KK HKBP Sopo Surungon luar biasa. Terpikir melupuk mabaritamu. Sugot, molo sudah ke potensi yang kita miliki. Kita lakukan untuk memberitakan firman Tuhan. Amanginang molo nunga sudah hita pakupahuni dengan hita memilih honarong hita kabiarong mahasil jupang hasil na maksimal na di halomohon itu kani terduwi torok mana korsea lambringgas maruas ro marsoba martangiyang tumangihon hatani debata alai ordo luar biasa ini tuh hatta na tahapos ayo namanya molo disuruh debata na posonai tang dipasok alai diperlengkapi. Ido menedok di leho dohwaso. Gugu dinami. Tuakan aposona. Laho pamalupo na kanasasahit. Doh pabaliho na kasiburis. Dang siya diri na posoy wasoi. Alai di leho dohwaso. Siya banwagija. Unang arong napacako-cako. Pwede tesianmi, pwede dihakimi, soy boto iya. Nang ko pamalupos ci boto di saddo arong, lubuy pamalupos padi tayo. Jangan ada kehibris, kesombongan rohani. Amangin natin. Kamu pimolo martangi yang buru malum sahih natin yang kumu. Manangis na porsiya mangido tu Tuhani. Saya di pasau Tuhani do. Jangankan pendeta ruas na porsiya tu Tuhani pe martangiang. Umatku nak 10 tahun martangiang, saya yakin dia betul-betul berdoa dan didengarkan Tuhan. Sudah itu kamu amin. Sudah itu kita. Unang adong kesombongan dia karena poson itu Tuhan. Kuasa itu, waso itu diberi oleh Allah, bukan dari diri kita.
Omma perlengkapan. Asa serep rohanya kana poso ni tuani molo pimangula ibana unak sombong ala niau doi kehebatakku doi. Jangan ada yang sombong. Ciri hamba Tuhan harus rendah hati. Harus rendah hati, dan itu bedanya dengan orang yang memiliki jabatan duniawi. Semakin tinggi jabatan duniawi, kadang dia semakin sombong dan boyatoan. Halo, di dia hoa mengguru. Emang guru di pihak ketua nga bosawin na kan. Ipi sehali doi, patuluh halihod, dua talihod, empat talihod, dang berdiangkat bihabio. Tapi hamba Tuhan bukan seperti itu. Ibu bapak. Orang-orang percaya bukan seperti itu. Cirinya harus rendah hati, tidak sombong. Semakin dekat kepada jemaat, terlebih kepada jemaat yang kecil, yang papa, yang miskin, yang sakit, yang sangat membutuhkan pertolongan, yang sangat membutuhkan pembebasan. Dan menopot orang-orang berada saja. Alaina padua hodak kolak kuasu lehon. Di lehot debatado jaminan ningulu niakan ampusiai. Di lehot debatado jaminan ningulu diakan asinuruna. Molo tajaha di ayat paralel di Matius 10 ayat 10. Di do di sini turku hodang rong di ini alai Matius manuraton di Matius 10 ayat 10 ai tamado dapota bohalna pengguna. Duko didok dang bui banomu on unang terbiban alani arta doh akan asing alai di surat ni si Matius didok do ai tamado dapotan bohalna pangula harga dong botot takarunga perhalan nang ruas pe na poso ni debatana sinurunai nunga dijamin ngoluna marhite akka jemaat na nilayanan nai na dikunjungan nai na pinarmahan nai. Jadi dang boy dohonot tamanginang maaf dia karunga perhalado hamu kapat ditai hola naria pagi dohamu mangula ngapa gudak kubala jomunai jangan. Saya yakin ruas HKBP nak kita di Sopo Surungon las dorohata sejahtera kepada data. Jikoni do mangina siana kana porsiai. Jangan anggap sepele. Akar ruas nang majalo pasu-pasu ni dia bata ikom mampu mana gihoni. Tuhara jauh ni dia bata termasuk bohalnya kana poso ni dia bata di pakobasionna. Lalu honokuma semaksimal mungkin. Yado hidup tua songolitik Himalayanya mah. Ai asing doha muda bah. Inna narogonomma. Olah mama masuk mar minggu sada setengah jam. Saya ulamu alai di jalan hu balajo. Nasa ko minna. Udah. Doko jus halina yaman ni. Dan nasalah kata mulai. Anggo secara uang dan boy tergaji hamu. Ai peng ukuran mina poso de bata di hamu. Barita nauli na umar kasyake pengidu di basa. Dalas marohamu majalui. Molonung ngari jalo hamu barita nauli ida hamu ma basa-basa ni debata gabe haporsiamu nama mangojar asa para di hunak kanariko dina poso ni Tuhan ini berengina janda sarpat na pukusi sautik nama sepuhul nama itakna otik nama miak dibuli-buli holan sehali mangalop paibana dosa daerah konna nama ujungna mati nama ibana dangadong beudukna secara logika dia akan mati nggak ada lagi penyambung hidup
Roma na poso ni debata di tongo sematusi panurang ini. Kita ngidup. Hai boto horo, wala non naman ni bana. Alay di papasuha di selia do. Janda sarpati. Dumi di lehom ma, pauli ma dia ira. Di pauli mama. Ahamada terjadi bahalongan. Sebenarnya kung nadiluk ka siya, tulupulup itu tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Itak nasotiki, dangolo sudah, miyakipe dangolo sudah. Bayangkan amang inang marhite sisa pohul itak, doh miyak notiki. Sada satu ngataw naing, mangulu, janda sarpat do yanak konna, doh panurira ilya. Apakah itu masuk akal? Dakolah sami gua manginang, sada satu ngataw. Jemaat ruas nakir-kir manarihon karena poso ni Tuhan naradi mamilihon Tuhan rajahon ni debata yakik kamu mangina dakya hurangan dang moru hilalam muna artamunay dakya moru dihilalana por seyartana molo dilehon Tuhan rajahon ni debata dakya dihilalibana moru. Molo dihilalay bara lo moru artai pasti dia tidak mau memberi. Bakol dorhani mangalian molo moru hilala. Setiap orang percaya tidak khawatir akan hidupnya. Alai berjulu manang yakana poso ni debata ngahudok konaki. Unang itor marungutungu jaletur faatirate. Wala nalani angkaran ni balajo gabi murhimbuhi. Erang busung ni ba? Au 20 tahun apa dita molo manggar molo situai na som mamang mulai hate ma tanya ku kamu ma molo nungal las rohani huria pasato ni ido pasu-pasu na balgari kami alai molo terpaksa do unang lihat kamu ini tuh udok dia ma molo terpaksa do hamaleu jangan karena itu tidak jadi berkat bagi saya molo na di pasahai salas roha jadi berkat molo nunga sian nasu terjua tangarung be lapatan ni alanido dido di lehot debatado jaminan tu akana poso aido aitamado akana poso ni debata dapotan bohalna molo burjulu na poso ni debata mengula pasti ruas menari asa urok do mang tu akana poso nuaeng kator pusat dekel pipi tu calon urok do pelayan itu menentukan apa yang kamu dapat. Selalu saya katakan itu diriku kudu berjulu. Pelayanan itu menentukan apa yang kamu dapat. Jangan perbarui ini. Dan bahkan sering saya katakan, gumudang do natajalo nasotar surat, sian natar surat. Karena itu hamba Tuhan harus yakin betapa pedihnya yang dia alami. Dia harus dengan sukacita melayani. Unang lemasat to, ate. Abi na sehera na sumangat do, padi tahun minna kan contohnya. Apapun. Ala dong jaminan. Tuhan memberikan jaminan untuk kehidupan kita. Molo jupang hamaolon. Jangan panik. Unang madili. Masa lo hamolon. Ido bina boydo tulakon na hamu. Ido bina disuruh molo masuk kamu tu sare jabu. Dang dijakon haroromo. Pirpirok kamu ma. Buna di pak mulai. Masuk mahamu musa itu dengan nasi. Ada saatnya. Ada saatnya ditolak. Tapi jangan kecut dan tawar hati. Tetap semangat. Edak sudi. Adong do namanu. Aleko borhat do ibana muse ringkas marsipatu. Manopot akka iulan na asing. Manopot akka ruas na asing. Asalam torop porse ya Tuhani. Topik minggu ta sadari ombor maho jala barita hon mahata ni debata. Sudi do hitamangon macalo parsuroni. Dari hawla nakapadita guru bibir prodia kone situa evangelis nang macalo tohonan
Alai sudia karuas na porsea di Tuhani ikodohot di bana mamaritahon hatani debata. Marhite hata, marhite jamita, marhite poda, marhite pengajaran, marhite ulaon, lumobi nang marhite pangalaho. Ay na marjamita bihita ganu pahari na porsiaon marhite parangota. Pangalahota, sikap hidup ta. Di perkara juat tapi amang, molo guru, molo di kantor, dapat tuduh hodo, marbarita na uli hita desi, marhite ulaw ta na lamuli, marhite nabo hita jujur, transferan, bertanggung jawab, naposo haposan. Saya huruf doa amang, molo naposo ni Tuhani, Yehuria, nang di pemerintah HP, ikut patuduh tiruan. Asia debataro naposo nadi huria doho nadi ulam nasi alani ko dibatu doho tiruan na ay jamita do amak tabunay do nga sakat terhubbat dari mana ruas ni bibi amak to apalagi si tua muse ay jujur do aposa do bang tangol korupsi nina alay mo ulit tor jadi dia ina ay datong eros ni bibi du ini muse itu milir kita kan itu kona KPK ditangkap kan. Nah marjamita rohita, marhite hata papahenan lumobi marhite nang pangango parangeta sikap hidup sehari-hari. Alai di dong parjamita ni panidang ini dipuka mesan na me tuna belgia. Sian na jono tuna dau ido di ulang apostel bidusa daya tualui. Gabe sitidangi ma sian Jerusalem, Judea, Samaria, saharo di ujung di Portibion, sian inganan na Mehmet, tunau bidang, sian inganan na jono, tuna dao. Dimulai maisan keluar. Orang tua menjadi pengkhotbah yang luar biasa, mangalehon, mamudahon, hatani debata tuka suduna poso. Keluarga, rumah tangga, bapak, ibu menjadi guru yang terhebat, yang pertama, yang utama, dan terakhir bagi anak-anaknya. Budu taulah orang di masa Covid ini, arung dukim banggaan di masa Covid itu ternyata ada hikmahnya, kata banyak orang. Oh, gabe kesempatan mamarkung untuk ngani begas. Rak martang yang nasi lilingon dikisoro Covid. Ya mirak martang yang indah. Lebih lihat di mata. Alai nuaing di masa Covidon, gabe disumpuli mamuse akka ama ina, diulaonna, ditohonanna. Bapak sebagai malim imam dalam rumah tangga. Pasahatun hatani debata. Rumah kita, keluarga kita menjadi school of life, sekolah kehidupan. Molo dengan rumah tangga, keluarga, dana menjadi kokoh dalam rumah tangga, gereja juga kokoh, masyarakat juga kokoh, bangsa juga kokoh. Molo salah madasur siga luhutan jalak bata. Molo nunga dinggannya na kotai ditempah, dibina dalam rumah tangga. Lihat amanginang dimanapun dia berada pasti kokoh, pasti kokoh. Macai bahat do nuaing sahid di Portibio. Gudang do halak nuaing na stres. Terlumi pak koron di kopi itu. Gudang do halak nuaing na masahid, na terfafar. Alani do borhat do kahuriata, borhat do kana porsea, margogoihon, mangapuli, madaoni, nasida. Asa margogo, mangadupi saluhupna. Alani do, yari do ko si Franciscus songonon. Siya nasisi do Tuhan, jadikanlah aku pembawa damai. Bila terjadi kebencian, jadikanlah aku pembawa cinta kasih. Bila terjadi penghinaan, jadikanlah aku pembawa pengampunan. Bila terjadi perselisihan, jadikanlah aku pembawa kerukunan. Bila terjadi kebimbangan, jadikanlah aku pembawa kepastian. Bila terjadi kesesatan, jadikanlah aku pembawa kebenaran. Bila terjadi kecemasan, jadikanlah aku pembawa harapan.
Bila terjadi kesedihan, jadikanlah aku sumber kegembiraan. Bila terjadi kegelapan, jadikanlah aku pembawa terang. Tuhan, semoga aku ingin menghibur daripada dihibur, memahami daripada dipahami, mencintai daripada dicintai. Sebab dengan memberi, aku menerima. Dengan mengampuni, aku diampuni. Dengan mati suci, aku bangkit lagi untuk hidup selama-lamanya. Dinaibana, jala omma nak tugas ta. Tugas nih kita kena porsea. Salilik kita di Portibion. Bila terjadi kesedihan, jadikanlah aku membawa penghiburan. Bila terjadi sakit penyakit, jadikanlah aku membawa kesembuhan. Debatama, paborhat kita tulau deh. Borhat mamangina. Nak pemet-met. Nataulahon, ulau parsuron itu hani. Belgado pakorhonna. Ninna Mother Teresa, bila kita melakukan yang kecil itu dengan cinta kasih, bukan karena terpaksa. Sekecil apapun yang kita lakukan untuk Tuhan, untuk saudara-saudara kita. Belgado pakorhonna, bila itu kita lakukan dengan cinta. Kalau niroha, taulah umay. Borhak mahita mangina. Tulau tamar sugut tadwan. Idama. Ramot tomma. Jaga homma talenta narung dihita. Molo tahu hobbal gadoy. Tasagi homma. Tabuan may. Asa torop jolma di Portibion. Taruli di halwaw. Lam torop ma jolma. Porsea. Tutuhani. Alani. Amin. Maudah tema di bawah Tuhan. Kolong ni roham do kasih roham macam bergau roham. Dituduh roham kabiak kasih siang makan apa so. Na porsia ni. Nang bogot kami Tuhan aja. Gudang do si lehon-lehon na hujal kami siap. So ngonak kana posom. So ngonak karuas na hinokko na kinobusuha. Asiro. Tod dimima. Namanuk tuhiro. Asaringgas. Si majujak namin mga anak. Laho marbarita na. Laho mangurupi. Balua ako dongan namin. Siyan hagugutan. Siyan haberniton. Siya perdangonan. Siyan nibagi. Siya ragam ni setaonon. Siya ragam ni sahi. Nakpeotik. Natarpatu pahami. Alay Tuhan naik paturon namin siyan holong ni roha. Asa balga pakorhon na. Kabilam turok ma. Nataruli alanya kapakubasyon namin. Tuturo Tuhan, dijuhuro kami sudi. Na porsiya di humar barita nauni. Marhiti hata, marhiti jamita, marhiti papahenan, nang marhiti ulaw namin. Say pakkema, sudi ngulu namin. Hibul, gabi, ulaw. Berberita beliau, gabe pasu-pasu, tuto atau mani Portibio. Lam torok mabilangin karena porsinya. Berguguyak karena posom nasi nurumi. Tu Portibio nakator kahuria be. Asaradot ringgas mengulau-ulau. Tang loso. Asau nak terbiban alanya ka sinamot hepeng arta. Kemewahan,
Alay nang mangula di bagasan kesederhanaan, di bagasan hasirepon ni roh. Ala persehami Tuhan, ay hodo mangalihubuhal nami, marhiti kahuriam na burjui, nagtaruli pasu-pasu siyako. Pakuling ya karwaso, asa managihod diba siya nanilihomi, bahin Tuhan Raja. Siyan las ni roh, una siya nastarjua. Ay hodo haruran ni pasu-pasu, siyako do hujalo kami. Mololo moro hat Tuhan, buhay dobo silok pijalon nami, siyan pasu-pasu me. Papos rohan nami sa luhut, unang adong keraguan-raguan di kami, unang adong ganggu ni roh. Ay porselo kami hodo Tuhan si bangunan. Borhak mahami marsugot Tuhan tak kaulaw nami, paborhak mahami Tuhan biak kana posom na mamarita ako hata, mariti hata papahenan nang ngulo nami si galukari terpuji mahu, marsalat mahu, mariti mo nami. Ola ni orodi sa liling-liling na di bagasan Kristus Tuhan. Amen. Mari di mahita, onom ratus ono plono, ratus mahita apapun pilihan. Thank you.
luap na khusus di jono. Pasu-pasu may jalanan. Asahu para siyak kami pilihanan. Ati bulkon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di tortiyan. Buhay maruhanami marahiti-hiti torgim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehon ni Tuhan. Asal lam girgir kami madok mauli hati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sesama dosa nami, sungguh panesa nami di dosa ni dengan namar dosa Tuhan. Inak kami tubuh tu pangujuman, kami memahami siang. Jala di pasorhon madamena tutotin. Salinai dohon nami mantuhamot kadamang dainang semuanya karuas na manghutun di badaon di bagas nabi dok dengan nasing. Selamat hari Minggu horas madita sudi.
Thank